нәфил намазы турасында мәгълүмат бирегез. Нисек, ниндәй осракта, ниндәй ният менән укыла дип сорагандар. Буның турында без язгайнык, кардәшләр. Ана шул язманы укып, тәгликтәр, комментарийлар әйтеп китәйек. Мана язылды җавапта. Нәфил намазларының төрләре күп тинек. Ләкин был язмала теге фарыздардан алда я фарыздардан һуң укыла торган сөннәтләрне без һөйләмәдек. Чөнки уларны кешеләр яхшы белә һәм теге намаз өйрәтү китаплары буның турында ентекле һөйләгән. Шул китапларны алып укый аласыз. Мәсәлән, иртәнге намазның 2 рәкат сөннәте, икенде намазынан алда укыла торган сөннәт тә бар. Буның турында ошо төркемдә һөйләнде. Яйлап җавапларны тыңласагыз, өйрәнерсез. Хәзер мана нәфил намазларның кайһы бирләре турында һөйләп китәйек. Нигә бында бөтәһле кертелмәде, кардәшләр? Чөнки уларның кайһы бер төрләрендә я ихтилаф бар дип яздык, дибет. Я нескәлектәр бар, тонкости, детали. Мана кайһы бирләрен мана бында яздык. 7 төр турында һөйләп китәйек. Беренче нәфил намаз тәһәҗҗүд, төнге намаз. Ул төндең 3-нче өлешендә укыла дип бында без аңлаткайнык. Нимә ул төндең 3-нче өлеше? Гарәпчә сүлүс дип әйтәк була башкортча, бит. Мана акшам намазы кергәндән һуң, ягъни кояш байыгандан һуң һәм иртәнге намазның вакытына тиклем ошо араны алагыз да 3 өлешкә бүләгез. Шуннан ана шул 3-нче өлеш сүлүс, треть. Төнге намазның тәһәҗҗүдтің вакыты. Тәһәҗҗүд турында ла байтак һөйләштек, бит. Иң ябай түрі 2 рәкат дип ният кылагыз да тәһәҗҗүд укыйсыз. Тәһәҗҗүдте тиз генә теге кабаланып түгел, озаграк уку яхшырак. Чөнки озаграк укысагыз, онда һезнең кыямыгыз басып торугыз озаграк була бит инде. Коръәндан үзегез белгән сүрәләрдә, нинди сүрәләрдә яхшы беләсегез, укып, күбрәк укырга тырышыгыз. Намаз кыласыгыз да шул я тәһәҗҗүдтің исендә, мәсәлән, сәҗдә вакытында яки ана шул 2 рәкат намазны бетергәс, дуга кылагыз. Чөнки төндең һуңгы сүлүсе, һуңгы треть, ул дугалар өстендә яхшы вакыт. Хатта мана 2 рәкат тәһәҗҗүдте 5 минут кына кылсагыз да, һез дуганы теләһәгез 1 сәгать утыра аласыз, бит. Төрле теләктәрегезне теләп, дугаларыгызны әйтеп, шул мана был беренче төр тәһәҗҗүд, төнге намаз. Шуннан бар духа намазы. Мана кояш калккандан һуң хадисләрдә әйтелгән бер һөнгө күтәрелгәс диелгән, бит. Безнең салганда ул бер 20 минут тирәһе вакыт үткәндән һуң кояш тауның яки офыктың өстеннән күтәрелә бит инде байтак кына. Ана шул вакытта духа намазын уку яхшы. Духа намазла шул төнге намазмак 2 рәкат кына була ала. Бул иң ябай түрі. 2 рәкат духа укыйсыз да, нинди дуга теләйсегез, шуны кылагыз, бит. Духа намазы 2 рәкат түл, 4 рәкатта була ала. 6 я 8. Икешәр, күпме теләйсегез. Гомумән духаны уку яхшы инде ул, кардәшләр. Чөнки бул дөньяда без күп намазларды барып кабаланып кына укыйбыз бит инде. Без белмәйбез кайсы намазларыбыз кабул булган, булмаган. Бәлки мана яңарак кына иртәнге намазда укыным бит инде. Нимәгә хәзер тагы духа кирәк дип уйлар кемдер. Ләкин кем белә, бәлки һезнең иртәнге намазыгыз кабул булмагандыр. Ниндидер сәбәптән. Шуга духаны ла укырга тырышыгыз. Гомумән хадистә әйтелгән бит инде. Кыямәт көндә кешенең фарыз намазлары йетмәһә, ягъни урындары тулмаһа, бит һезнең
фарыз намаҙҙарҙың билдәле рәкәғәттәре һеҙҙән талап ителә бит инде. Кем күпме йәшәгән, кемдер 15 йыл йәшәгән, бәлиғ булып, кемдер унда 80 йыл йәшәгәндер. Һеҙҙән намаҙҙар ҡабул талап ителә һәр бер көнөгөҙ өсөн. Ана шулар етмәһә, һеҙҙең нәфел намаҙҙарығыҙҙан алына тейелгән хәҙистә. Шуға мана духа намаҙла, ана шул буш урындарды тутырыу өсөн, иншалла, яҡшы намаҙ. Шунан берәй эш уңғандан һуң шөкрана намаҙы 2 рәкәғәт уҡып була. Эйе, бында бөтә ғалимдар ҙа риза түгел бындай намаҙ барлығынан, ләкин була инде ҡыҫҡаһы. Берәй эш уңғандан һуң шөкрана намаҙы тип, әгәр 2 рәкәғәт уҡыһағыҙ, мөмкин. 4-нсе нәфел төрө тәһәрәт алғас 2 рәкәғәт. Бының туралы ла хәдистәр бар. Тәһәрәт алғандан һуң 2 рәкәғәт уҡыйғыҙ, шундай уҡ ниәт менән нәфел тип инде. Шунан мәсетте сәләмләү 5-нсе төр, был тәхиәт намаҙы. Нинди генә ваҡытта кермәһәгеҙ ҙә мәсеткә, хатта теге икенде менән аҡшам араһы булһа ла, был ваҡыт кәрәһәт ваҡыты тип аңлаттыҡ бит. Был ваҡытта теге нәфел намаҙҙар ҡылынмай тигәйнек. Ләкин ошо мәсетте сәләмләү, уның үҙенең билдәле, үҙенә генә хас сәбәп бар мәсеткә кереү. Шуға хатта икенде менән аҡшам араһында керһәгеҙ ҙә мәсеткә, был тәхиәтте, мәсетте сәләмләүҙе уҡырға кәрәк. Ғөмүмән, мәсеттәрҙе былай ғына үтеп китеү яҡшы түгел. Әгәр кергәнһегеҙ икән, тәһәрәтегеҙ бармы, юҡмы, булмаһа алып, ана шул тәхиәтте уҡып ҡуйыу яҡшы. 6-нсы нәфел ул тәрәүих. Бында яҙып киттек, сөнки Рамаҙан айында был мөһим. Кешеләр Рамаҙан айында барыбер дингә саҡ ҡына етдирәк ҡарай башлай, намаҙҙарға ла етдирәк ҡарай. Һәм тәрәүих ул ана шул нәфел намаҙҙарының бөйөк бер өлөшө инде. Шуға тәрәүихтәргә йөрөү яҡшы. Мәсеткә бара алмаһығыҙ, өйөгөҙҙә уҡып тәрәүихтәрҙе. Был да бик яҡшы, сауаплы эш. 7-нсе нәфел төрө ул истихара. Истихара. Ихтияр тигән һүҙ менән бер тамырҙан килә. Ниндәйҙер эшләргә уйлайһығыҙ икән, ләкин икеләнәһегеҙ. Эшләйем микән, эшләмәйем микән? Шул ваҡытта кеше истихара тигән намаҙ ҡыла ла. Билдәле доғаһы бар. Мосолмандың ҡәлғәһендә бар ул. Шуны яттан белмәһәгеҙ, исмаһам уҡып, истихара ҡылып ҡуяһығыҙ. Кемдер, мәҫәлән, өйләнергә теләй. Өйләнәйем микән, өйләнмәйем микән, теге риза булайым микән, юҡ микән тип, ҡатын, мәҫәлән, шул истихара ҡыла ла. Һәм ана шул доғала шундай һүҙҙәр бар. Әгәр был эш минең өсөн яҡшы, хәйер менән бөткән булһа, был донъяла, теге донъяла, миңә уны еңеләйт тигән доға ҡылып, Алла Тәғәләгә ялвара. Мана ошо 7 төрҙө генә алһаҡ та, был да бик күп. Быны ла үтәһәк, исмаһам, бик яҡшы булыр. Ниәткә килгәндә, ниндәй ниәт әйтергә? Ҡәрҙәштәр, бында теге ниәттә беҙ беренсенән күңел менән әйтәбеҙ инде. Һәр бер нескәлеген әйтеп тороу кәрәкмәй, әйтәйек. Духа намаҙы, һеҙ ниәттә әйтмәйһегеҙ бит инде. Мана дүшәмбе көнө духа намаҙының 2 рәкәғәтен ҡылам тип, былай ниәт ҡылынмай. Күңелегеҙҙә бар, мана ошо ваҡыт керҙе, күрәһегеҙ, ҡояш күтәрелде. Духа намаҙының ваҡыты керҙе. Баҫағыҙ ҙа, күңелегеҙҙә шул 2 рәкәғәт тип алағыҙ ҙа ниәт, настрой, уҡыйһығыҙ. Мана шулай ғына. Ниәт ниндәйҙер теге бер ҡыйын нәмә түгел ул. Уны һүҙ менән әйтмәйгеҙ бит. Ул күңелдә әйтелә. Ниәту махаллуха ҡалб. Ниәттең урыны ул йөрәк тейелгән. Мана шулай, ҡәрҙәштәр. Ҡыҫҡаса ошо яҙмаға аңлатма.